sa wall sa Facebook. Laagan pa jud naunsa daw ni siya baguhan man siguro ni asa daw ni sila nagadto. Uy, mura silag naligo mga gagmayng bata. Tanawa ra gud na sa iyang likod o daghan kayog tao. Nagdula-dula pa jud unsa daw na sila murag kadtong mga isda nga tilapia. Laagan kaayo bisag unsa ra yang makita iyang bidyuhan. Asa daw ni banda murag sa Davao napajoy isa unsa daw ning dagway ani. Murag kadtong magpaibog. Ilang lababo ba limpyo kaayo dili pareho sa amuha mura rag kawayan. Daghan pa jud bangko mingaw pa kaayo. Dito sa Pika Swimming Pool daghan nagtao. Diri sa isa wa joy naligo, tugnaw kaayo lang tubig, limpyo pa jud. Pwede ka mokaon diri sa daplin. Pwede pud ka moinom, limpyo kaayo lang tubig. Naa pa jud diri daghan kaayo pispan. Ay mga tilapia nagligo, mga ibis. Limpyo kay diri wa joy maligo. Daplin pa jud silang balay, swerte kayo sila. Sila'y swimming pool. Kami wala jud. Limpyo kayo makita gud ang semento. Napa jud sila'y gamay nga waterfalls. Tuwara isda naglangoy-langoy. Duha ka buok. Katong isa naglingkod, murag pantat. Wala pa jud kaayo'y tao. Daghan didto sa pikas. Nara na pud siya lagan kaayo bisag asa ra makaabot iyang kamera. Tuwa naglukso, murag flying fish. Nindot kay ilang area. Nag-aso-aso pa jud. Murag na concert ni Ilyas. Murag moadto man si Ilyas karon diri kay daghang tao. Napajoy cottage, daghan kaayo, murag barato lang man diri kay daghan nagadto nga tao. Tanawa man jud daghan kaayo. Karagan kay ang kamera bisag asa ra moadto. Naglangoy-langoy ang mga bata, aluoy kayo. Napajoy baki, tuwa ra daghan kayog baki. Tuwa ra napajoy gamay nga waterfalls. Tin-aw kay lang tubig, dula-dula sila. Murag katong gamayng bata. Diri sa Pikas way mga ligo. Kay lalom daw kaayo. 6 feet ang katason. Murag malumos man jud di kabalo molangoy diri. No, hadlok kayo. Tanawa manggud Pero unya daghan nagtao diri buntag pa manggud mo nang wa kayo maligo. Wara nang isa sila lukso-lukso. Bibo kayo sila. Mura sila katong bata nga way buot. Tanawa naglangoy-langoy. Napa jud yang gitudloan gamayng bata. Asa daw inahan ani ngano daw gipasagdan diri pispan nga malumos ni di kabalo molangoy ang isda. Diri unta sila kay mabaw lang. Limpyo kayo. Pwede ka moinom kung giuhaw ka. Tuarang bata naglangoy-langoy. So diri lang no.